Ура, табаарыстар! Уруйдан Улуу Кыайыы! Ура, табаарыстар! Ура! Махтал буоллун эһиэхэ! Кыайыыны уһансыбыт, киэн туттар албан ааттаах дьоммутугар! Ийэ дойдуларын ойдьоннорун Кэлэн турабын бу бүгүн эйэлээх олох киһитэ Мин сүрэҕим күүскэ тэбэр, мин сүрэҕим миэхэ этэр. Оройуонуттан офицер үрдүк аатын 33 киһи ылбытыттан иккитэ биһиги нэһилиэк дьоно буолаллар Михайлов Петр Семенович уонна Федоров Григорий Петрович. Саха сирин саллаат уолаттара Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии үтүүгэ ийэ дойдуларын, норуоттарын, кэнэҕэски көлүөнэлэр кэскиллэрин алдьархайтан быыһаппыт хорсун буойуттарбыт сырыылара мэлдьи холобур буолуоҕа. Сэрии хонуутугар ууну-уоту көрсүбүт буойуннары сэрии кэнниттэн олох үөһүгэр күүстэрэ-күдэхтэрэ тиийэринэн кыттыбытынан барбыттара. Эйэни уһансыбыт. Албан аат уордьанталары кавалердара 160 тахса бензины ылыы иһин мэтээлинэн наҕараадаланыахтара. Василий Егорович Егоров, Кирилл Павлович Филиппов, Петр Егорович Афанасьев, Тарас Кириллович Тарасов, Сергей Потапович Прокопьев. Ура, табаарыстар! Ура! Улуу Кыайыы күнүнэн! Ура, табаарыстар! Ура! Мин санаабар итиллэллэри, оччотооҕу дьуулаан күннэри, төһө даҕаны өллөллөрү бэриммэтэх герой дьоннору, кэлэн турабын бу бүгүн эйэлээх олох киһитэ, мин сүрэҕим күүскэ тэбэр, мин сүрэҕим миэхэ этэр. Уруйдан Улуу Кыайыы 75 сыла! Ура, табаарыстар! Ура! Дойдубут, төрөөбүт дойдубут, долгуннуур күөҕүнэн чэлгийдэ, самныбат саргыбыт уйгубут, саас үйэ тухары эргийдэ. Бу күҥҥэ, бу кэмҥэ ама ким ыллаабат, туойбат буолуоҕай? Бу күҥҥэ, бу кэмҥэ ама ким күлбэккэ, үөрбэккэ туруоҕай? Эйэлээх олоҕу айхаллаан, Кыайыы күнүн уруйдаан, Улуу Кыайыыны уһансыбыттарга уруй айхал! Улуу дьону кытары бииргэ охсуспуттара. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат! Ура, табаарыстар! Ура! Күн-дьыл уус илигини устан, аастары ааһан иһэри, этэҥҥэ эргиллибит буойун Ура! Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат! Ура! Бүгүн Дүллүкү нэһилиэгэр дойду президенэ Владимир Владимирович Путин уурааҕынан Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах юбилейнай медаллары күөстэригэр иилиниэхтэрэ биһиги киэн туттар, убаастыыр аҕам саастаах дьон. Памятникка суруллубута. 56 киһи бааһыран дойдуларыгар эргиллэн кэлбиттэрэ уонна төрөөбүт дойдуларын туһугар ис сүрэхтэриттэн бэриниилээхтик дойдуларын чөлүгэр түһэриигэ күүстээхтик үлэлээбиттэрэ. Ура, табаарыстар! Ура! Ура! Уруйдан Улуу Кыайыы! Ура! Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии бастакы степеннээх орденынан наҕараадаламмыттара Петр Савельевич Алексеев, Никон Иванович Куприянов, Дмитрий Титович Федоров, Григорий Иванович Константинов, Сергей Михайлович Васильев, иккис степеннээх орденынан наҕараадаламмыттара. Кузьма Харлампьевич. Егоров. Илларион Прокопьевич Кононов. Василий Гаврилович. Ура, табаарыстары! Ура! Улуу Кыайыы күнүнэн! Ура! Мин санаабар итиллэллэри, оччотооҕу дьуулаан күннэри, төһө даҕаны өллөллөрү, бэриммэтэх герой дьоннору, кэлэн турабын бу бүгүн эйэлээх олох киһитэ, мин сүрэҕим күүскэ тэбэри, мин сүрэҕим миэхэ этэри, кэлин доҕоттоор, ыллыаҕыҥ, түмсэн Хомоту хорсун ыытанан аан дойду аймаллататай. Ыраахтан иһиллэр курдуга, охсук тиийбэт дорҕооно, ол эрэн биһи тыыннаахпыт, Передаю олохпутун заявление салгыахпыт, советского өрүүтүн правительства. эйэни өйдүөхпүт, Граждане и өлбөт-сүппэт ааттыахпыт. Улуу Кыайыы 75 сылынан бар дьоммут Ура, табаарыстар! Ура! Ура! Бүллүгүттэн Аҕа дойду сэриитигэр элбэх бырааттыылар барбыттара. Ол курдук, түөрт бырааттыы Ивановтар Николай, Василий, Елисей, Капитон, бырааттыы Руфовтар Степан, Трофим, Егор, Үлэ фронугар 33 киһи сылдьыбыта. Тыылга килбиэннээх үлэлэрин иһин 64 киһи Сталин мэтээлинэн наҕараадаламмыттара. Үөһээ Бүлүү оройуонуттан офицер үрдүк аатын 33 киһи ылбытыттан иккитэ биһиги нэһилиэк дьоно буолаллар. Михайлов Петр Семенович уонна Федоров Григорий Петрович. Кыайыы знамята Рейхстаг үрдүгэр кытыаста кыыспыта. Ханналар кытыйыһыгы дьоллоох ахтааһын билбэтэх улахан дьону солбуйбут. Улуу Кыайыы туһугар үлэ үөһүгэр эркиннибит, умса төннө тыллыбыт, аччыктаабыт, кутаабыт, көөрүүгэ сылдьыбыт. Оҕон сордоммут, эрэй муҥун тэрийбит, өлүү суолун оҥойбут, хара уулааҕын ааспыт. Тулаайаҕын танынан сайбыт, чорон тоотуру иитиллибит, аҕаатын ааттаабатах сэрии сылын оҕолоро хайдах ханна тиийээхтээн киһи-хара буоллугут, оҕолонон-урууланан олох суолун кэллигит. Улуу Кыайыы 75 сылынан ким да умнуллубат, туох да умнуллубат! Ура, табаарыстары! Ура! Бүгүн Дүллүгү нэһилиэгэр дойду президенэ Владимир Владимирович Путин уурааҕынан Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах юбилейнай медаллары биэстэлигэр иилиэхтэрэ. 18 улуустан фроҥҥа барбыттара. Ол иһигэр 418 дьахтар ыҥырыллыбыта. Ону тэҥэ 401 дойдулаахтарбыт Ильмень күөлгэ олохторун толук уурбуттара. Үчүрбэтин тыһыынча киһи сэрииттэн төннөн кэлбитэ. Бу аҕыйах ахсааннаах омуктан саамай чулууттан чулуу дьоммут. Саха сириттэн сүргэбиэй Советскай Союз Геройа, бэс албанан уордьан толору кавалердара, 160-тан тахса Берлини ол иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыттара. Махтал буоллун эһиэхэ, ыаллыы уһансыбыт, киэн туттар албан ааттаах дьоммутугар. Уруйдан улуу кыайыы ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Ийэ дойдуларын көмүскүү күннүгүттэн Ийэ дойдуларын көмүскүү түннүгүн нэһилиэгиттэн 252 киһи ыҥырыллыбыта. 124 киһи кыргыһыы хонуутугар охтубута. Кинилэр ааттара кыһыл көмүс буукубаннан үйэлээх гына пааматынньыкка суруллубуттара. 56 киһи бааһыран дойдуларыгар эргиллэн кэлбиттэрэ уонна төрөөбүт дойдуларын туһугар ис сүрэхтэриттэн бэриниилээхтик дойдуларын дьоннор кэлэн турабыт. Буолабын бу бүгүн эйэлээх олох киһитэ. Мин сүрэҕим күүскэ тэбэр, мин сүрэҕим миэхэ этэр. Чэлгийдэ, самныбат саргыбыт уйгубут, саас үйэ тухары эргийдэ. Ураа табаарыстар, Улуу Кыайыы 75 сылына! Өрүүтүн эһигини өйдүөхпүт, өлбөт-сүппэт ааттыахпыт. Улуу Кыайыы 75 сылынан бар дьоммут Ура! Ким да умнуллубат! Туох да умнуллубат! Ура! Ура! Түннүгүттэн аҕа дойду сэриитигэр элбэх бырааттыылара барбыттара. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Здравствуй, мама, возвратились мы не все, Босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы.